Dèni rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 12 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdòng. Yesu svng ngórdocì vdø rò we pø̀í we nv̀mchvng maq dèníò mòngkà taq Betani mvrìng taq Yesu svng ngórdocìí vdø rò we svng tá lú nì we íe. Mari nø kàngpè Yesu tuq ráì we kvt vpǿ we ngórdocìí vdø rò nø ang svng vtōòe. Wedø kàngpè Yesu svng vtōò we nø angò cipshì we nøt mvcø̀n nvng ang nvmpè Lazaru svng vrá dvzuna bǿà we rvt oqà wa we nvng dvgùng shvring we íe. Wervtø̀ taq shǿn shvdún mvlúnshì we høqshaq angò dòngnøt taq vshøp we tvrà rì gø gvzà ni dvvl dvl ni. Welòng svng yv̀ng bǿà we Yudaí nø pø̀ gv̀msùng rì svng vwa dø vshe ròe wa nø yà ngòe. Jø̀ngjǿng taq gø Yuda nø mvdøng mvman we vkǿ tiq gø gø íe. Wedang nvng zing nø Yesuí coqcv́nrì kaq vtà nò we nø kv́m vsvng rìò dvrā wa we nø dvshá mvré vsvng rì dvpvt wa mø̀í. Dvshá mvré vsvng rì wa we nø mònggv̀n tvrà nvng zing we dang svng shøn mvyǿ we íe wa nø vtà nòe. Wedø rvgaq yachv̀ng mvdv̀m taq Gvray nvng tiqdø vzø̀m nø lvpat cúnshì rà we dang svng shvdøm we íe. Gvray nvng vcvr nø mònggv̀n vsvng mv̀ngpòng tvrà rì dvhø̀ taq wa mvdø̀ng nøt løpshì nø cúnshì we tvrà svng yv̀lshì lúnlv́m nøngmaq shvngbe dvzaqshàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yayv̀ng nà ròe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀r lòng laq tuq daq.